tātou pōkalame. E sua whamamalu o Iesu ke riso le aola na e kāre sere nei fo ia sa. Mawalunga se manatu, wa uria manuia mai e si o tātou atunure nei fo i sapati. I le alofa ma le angari lei o le tātou atua. Na ngona i pēa le anganga whanga e tia i le tā ua le nei pōkalame. I nā Vivii ia. Whai pēa ma vai la au au ngā. Toi au mai le malosi fo i o tātou tino. Ma fau ma le anganga. E ala i pespesenga ma Vivii inga wha le anganga. Ori le loto o le alofa turi roa le atua do tau soifua ma lo tātou ola. Ua manu i pēa Samoa ma o le tangata. Ai mesio le nei vai tau. I wha malu mai pēa o a whianga i wha mai pesi. Wha talo wha atu fo i ai lato uma. O maua mai nei so ta inga i so se tafa ni lalo langa. Ma lor fo lau, ma natu lava. Lo malu tia pēa do tau soifua. E a au wha ola o le tātou tua. O le tātou pōkalano ni nei o sa. La tātou a sia le motu au te roa i New Zealand, mai au kilani ma Wellingtoni, inisio au whai pese o whiwhiria. Ai o lea, o sauni mai au whai pese, le e whakasā me lau mua o Wellingtoni, i New Zealand, e tatala le tātou pōkalani. O le pese iwa se fulma le lua, whaafitai i le atua, le ena tātou tupu ai. O le pese o le loto whiwhia, ma le anganga o whaanga e tia o le keusiano whamaoni, i le atua tolu taspa ia. Le kare sia lo ngalu ai le sunga le whawhengainga ia tau tianga mamea, ma le wharetua ia tina. Tātou sana whaafitaia pēa le alofa tausi o le atua. Na ua tātou au ria whiwhia mai le toi a sāri nei fo i masina. Ai o le ngā luenga mana le aro nā nganga. Na te taiala ina pēa lo tātou ola. Ina ia malu pēa i o na au. O le whaasinonga le o le pese, ua se lau ma le whaare whakasā. O le au suina le au whai pese. E whakasā mai Heart Valley Wellingtoni. O le kāresia o lo ngā lue le sunga le toi ina whaatonu ia whaatuturi. Ma le wharetua ia me ripa se tu.
Fai mani tusi o le vitiko ma ta ko e lua suma lima fai upo iwa. O na ide ai leo le pū ma le leo tele. I le aso e se fulu le fitu ngā masina i le aso le tongiola. I o outou wili ai le pū i lo outou nuu malava. O le whailonga o le alofa lawe ai o le atua malona nuu. Ina ia whaasau ina mai i ona fili. O le whiauda o le pese e lua se lau ona tasi. La ape pese atuai la au fai pese e whakasa. Mai pen yua i au kilani. I le taita inga le sunga le to ina whatonu. I a kou niu whamausili ma le wharetua i a aniwa. mo le tatou ola ia fai o e mau ma tausi mea o lana fofoanga o lona winga e tāua le tatou ngā rurue ma le puna wai e whaatino le tatou o unanga i le atua. Ave uma le tatou malosi e ngā rurue ai mo le atua whaapea nisi o fia maua le tatou fisosoani. O le tatou tau langa lava lea i le atua iaso uma pe a tatou whaamaoni ai. O le whaamanatu mai lea la ufai pese le whakasā mai papakura i au ki lani New Zealand ma le pese 255 ma le tasi 5 tusi pese le whakasā
taʻitaʻiga le suga le faafegaiga iā fotu anu upule ma le faletua iā Selena Perelini. Ia tato whamalosi
tule tu whaasolo lea, na whaapale na airo na haru pele to tasi. Se ia o ina to ia fio Yesu le langi, ai tu ina hatu loa ilo na uso, e whaau wau ma ta pena airo la to wola wala uina, ina ia tupu la wola ola na tala le leile la langi. E peo le mori maua ma teio, lua suma le valu, fai upo suma le valu. Wha moi foi lea le pese, lua lima lima, ta pena maile au fai pese mai istama ki au kilani. E kare sia lo ngalu e le sunga le whawhengainga ia e perone futi, ma le whaletua ia salatimu.
Na o fia, ina ua lātou whai mai a tātou te o i le whale o le rii. I Jerusalem mai, e tu tū o mātou vai e au whai toa. O le whiau tau moli leo le pese, se lau iwa sifuruma le tolu. O le amo moli atua i le au whai pese, ma le e kare sia e whakasai pi toni e Wellingtoni. I le taitainga, le sunga le whawhengainga i a wheweti tutuila, ma le whare tua i a Sosifina. atu e skelu di whanaunga Israelu. O whape mai le atua. O te tuina atu lo wanganga i tu tonu ia te o tau. Tau te sarawali iai ia o tu la whunu. Ia o tau ana fo i ana whamasinonga ma o tau whaia. O le whamoe moera le pese se lausfu mai lua. O le alangi ina le whakasa mai waini wa mata i Wellington New Zealand. O le ekalesia ro o ngalu ia le whawhengenga ia utu Paul Henry ma le whaletua ia Marissa. Maria,
whanau le ri whaola Yesu ke riso molo na auso. Ia la tau ta talo le ri ia so uma I talo talonga ma whaatonga uma lava ma le loto saramo. Fe aura le pese se laua suma lua le whakasa. Le ape pese atuai le whakasa mai Newlands I Wellington. Le kalesia lo ngalu e ai whawhengainga ia la awo le panona ma le whaletua ia pepe fonti.
Whananga Israelu. Ina iau mai ai whātasi atu i le tua i le whengainga i whawawau. O le whengainga i le ngalo, o ai whaama oni lava lo nalofa. Whaama losi le pese se lau lima sfuma i wha. O le alangi ina le au whai pese e whakasa mai Blockhouse Bay au kilani. I le taita inga le sunga le whawhengainga. Ia se Sarah Tolovaa ma le whale tua i Aritara. Oh
sa, e lau fai pese e whakasa mai Kingsland i au Kilani New Zealand. O le pese e wha se lau se fulu, o lo mo moli mai ai se fe au taua, o le wha mua le ola au auna ma le wha maoni i le atua. Ia wha pe fo i tātou o na tātou whaia. E kare sia o lo ngaru e ai le sunga le wha whenga inga, ia wheturia ina pama ma le whare tua i a fusi.
kalame. E le umalawa le nganga o le whaafitai. E momoli atu, e le fionga le minsta, pulenga ma le ofisa wao soifua maloloina. Mo le langolangoina malose le nei por kalame. Ia sanga utu pupe ina pea le atua la nautu. Ma whaamanuianga mo lawa fionga ma matanga luenga. Awa lava le tautua ina o Samoa i o tō whaiwa alofirima. Whaafitai tia le Samoa le mai mo mai, ia tapu au ina pea le atua lo tō soifua. Awa whaiwa matiutu le nei vai asu o tātou savaria. Whaamanuia foi le atua le tapu inga ana i tamama tina masatua. Whaapea le alo whaiwa o taitai o le tātou atunu. Lo tō walawina, awa se lumanai o Samoa mo ataia. Ia manuia tele ono Yesu, soifua.